Halo, selamat datang di channel Samvei. Apa kabar semuanya? Hari ini saya mau unboxing satu oven listrik besar dari Signora. Oke, oven listrik ini namanya oven listrik LA MER. Ini udah ada di belakang saya. Dusnya besar sekali, lebarnya hampir 1 meter. Oke, mari kita lihat kalau kita beli oven ini, kita dapat apa saja sih di dalamnya. Yuk!
Oke, jadi tadi adalah hasil unboxing dari oven Signora LA MER. Nah, di video selanjutnya saya akan review bagaimana hasil memanggang kue dari oven Signora LA MER ini. Oke, jangan lupa subscribe, follow channel Samfei, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.